أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الفاتحة الرحيم وكان فاطمة رضي الله عنها على تكوين لقوله صلى الله عليه وسلم بمجد المجاهدة على ما بعث الله به وحرد الطبراني وابو نعيم في الحلية والحاكم عن ابي ثعلبة الخشني قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزاة له فدخل المسجد فصلى به ركعتين وكان يعجبه إذا قدم من سفر أن يدخل المسجد فيصلي فيه ركعتين حتى فاطمة رقبت بها قبل بيوت أزواجه فاستبلته على باب البيت فاطمة وجعلت تقبل وجهه وفي لفظ فهو عينه وتدركه فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يهديك؟ قالت أراك يا رسول الله قد حشب لونك ولولقت ثيابك فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم يا فاطمة لا تبكي فإن الله بعث أباك على أمر لا يبقى على ظهر الأرض بيت ملل ولا ولد ولا شعر إلا دخل الله به عزا أو ذلا حتى يبلغ حيث يبلغ الليل. كتاب الكنز الأماني. وقال الهيثمي وعن الطبراني وبه يزيد بن سنان أبو فروة وهو مقارب الحديث معروف الكثير انتهى. وقال الحاكم هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجه. وعقبه الذهبي فقال يزيد بن سنان هو الراهي ضعفه أحمد وغيره وعقبة عيش الحكم نكرة لا تؤرى انتهى. وذكر عقبة في اللسان فقال قال البخاري بصحته نظر وذكره ابن حبان بالاستقامة انتهى. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tangisannya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha ketika melihat perubahan yang terjadi pada baju beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan oleh kemujahadan beliau dalam menyampaikan agama. Imam Tabrani telah mengeluarkan dan Abu Nu'aim di dalam kitab Hilyah dan Hakim dari Abi Sa'labah Al-Khashani berkata, dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah datang dari suatu peperangan. Kemudian beliau masuk ke dalam masjid. Kemudian beliau salat 2 rakaat. Beliau masuk ke masjid, kemudian salat 2 rakaat. Maka setiap beliau datang dari safar, beliau datang sholat. Maka Allah Subhanahu wa taala setelah beliau sholat 2 rakaat, beliau datang masuk ke dalam rumahnya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Masuk ke dalam rumahnya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau datang dari safar, yang pertama didatangi rumahnya anaknya, yaitu Sayyidah Fatimah. Maka dijemputlah sama Sayyidah Fatimah. Beliau dijemput oleh Sayyidah Fatimah di depan pintu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencium, maka Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha mencium wajah beliau. Ada yang mengatakan dalam suatu riwayat, ada yang mengatakan mata beliau, kening beliau. Dalam keadaan Sayyidah Fatimah ini meneteskan air mata. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya atau berkata kepada Sayyidah Fatimah, apa yang membuatmu menangis wahai anakku?
Maka Sayyidah Fatimah mengatakan, aku telah melihat engkau ya Rasulullah, sungguh bajumu berubah warnanya menjadi merah dan telah sobek atau tercabik-cabik baju engkau. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada anaknya, Sayyidah Fatimah, ya Fatimah, wahai Fatimah, janganlah engkau nangis, janganlah engkau bersedih, karena sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah mengutus ayahmu atas suatu perintah yang tidak akan selesai perintah tadi kecuali Allah Subhanahu Wa Taala akan tampakkan di bumi, di bangunan, di kemah-kemah maupun di rambut, kecuali Allah Subhanahu Wa Taala masukkan suatu kemuliaan atau kehinaan sehingga sama seperti masuknya malam. Jadi malam ini tidak ada satu wilayah yang tidak kena malam. Jadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala inilah satu kisah. Itu Rasulullah datang ke anaknya nangis, ya ayahku, sungguh keadaanmu ini sangat memprihatinkan. Kalau bahasa kita, wajahnya, bajunya robek-robek. Kalau kita mungkin pulang dari kerja, dari kantor, kemudian anak kita dapat kita kayak gini, gimana perasaannya? Berangkat rapi, pulang-pulang baju sudah compang-camping. Disemangati ya sama Rasulullah, wahai anakku, jangan engkau bersedih. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah mengutus ayahmu ini atas suatu perintah yang tidak akan, yang perintah ini akan tersebar luas ke seluruh alam, sebagaimana luasnya malam, yang mana malam ini tidak ada satu wilayah pun yang tidak kena azab. Kepada Allah Subhanahu Wa Taala pelajaran yang bisa kita ambil dari hal kisah ini apa? Yang pertama, kasih sayangnya beliau kepada anaknya. Jadi kasih sayang beliau kepada anaknya ini berbeda dengan kasih sayang kita. Kasih sayang kita kepada anak kita, bila anak kita ini tidak ada dunianya. Ini temannya sebelah itu beli sepeda, masa anak saya tidak belikan sepeda. Kalau kasih sayangnya Rasulullah disampaikan sama anaknya, wahai anakku, kerjanya ayahmu ini tidak akan sia-sia. Maksudnya apa? Kasih sayangnya itu dasar agama. Kemudian yang kedua, pelajaran yang bisa kita ambil dari sini adalah bagaimana beratnya memikul suatu pangkat yang namanya kenabian. Jadi derajat kenabian hadirin yang mulia ini tidak bisa dibawa oleh manusia-manusia yang pada umumnya, tidak bisa. Karena orang atau seorang rasul dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini bukan main-main, bukan karena ada katanya itu malaikat Jibril salah pilih, tidak ada. Makanya ada sebagian riwayat yang mengatakan bahwa riwayatnya orang-orang itu, orang-orang Syiah itu, Nabi Muhammad itu sebenarnya itu yang diturunkan ke Ali itu. Salah malaikat Jibril itu, bukan. Jadi yang mulia, alangkah beratnya memikul yang namanya tugas kenabian. Maka hadirin yang mulia, Nabi sudah tidak ada sekarang. Tidak akan ada lagi Nabi yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terus, apakah agamanya akan berhenti ketika nabinya sudah tidak ada? Agama tidak akan berhenti
nabinya ini tidak ada. Walaupun nabinya ini sudah meninggal dunia. Terus siapa yang sampaikan agama? Yang sampaikan agama adalah umatnya. Hanya dakwah ini bukan kewajibannya para ulama, bukan kewajibannya para kiai, bukan ustaz-ustaz, bukan khusus kepada ustaz, bukan khusus kepada ulama, bukan. Tapi kewajiban agama menyampaikan agama ini kepada individu masing-masing orang. Makanya kalau orang menyampaikan agama, nanti hadiahnya biasanya itu dibenci di masyarakatnya. Banyak yang tidak suka. Kalau ahli ibadah, makanya Pak Yai almarhum itu pernah katakan, kalau orang ahli ibadah itu banyak yang suka, tapi kalau ahli dakwah itu banyak yang tidak suka. Maka yang mulia ini menyemangati kita bahwa Nabi saja dulunya akhlaknya baik, akhlaknya sempurna, ini dapat ujian yang begitu besar, bagaimana dengan kita? Makanya jadi umat ini jangan cengeng. Allah 40 hari di satu daerah marah-marah. Tidak ada yang musuh saya ini. La ilaha illallah. Ada kartun nggak di sini? Tidak ada kartun di sini, masya Allah. La ilaha